Hello guys, welcome back to VST Parte YouTube channel. VST Parte YouTube channel-in ka lawm u seng cheu a. Hi tuta in zuk en zing hi keini 2025 sunga kan photo booth decoration a nih a. Hi a nal khawp el. Happy New Year 2025 a nih a. Hi kan zuk siem vel a. Hi ngai naupang ruol an lo chawt hlak khawm um ta. Christmas. Kum thar lengkhawm. Tuhin zan lengkhawm hi ka hung suklang ding a na. Lo en pei dingin ka hung fiel cheu a nih. Ka zuk fe le ding a na tuhin. Lengkhawm la ka lak pei ding. Tuhin kum thar lengkhawm. Skip thak loin kan en ring cheu. Hi nia. Nal khawp el. Kum thar lengkhawm. Kum thar lengkhawm. Tuhin hall sung tieng. Hall sung tieng. Kum thar lengkhawm, hoi khawp el. Tuhin hla pakhat sak nawk ding a nih. Chasawng a tieng. Hang fe ngai ti. Kurte an buoipui zing a. Fe ngai ti. Hello guys. Yeah. Everything is my heart. An boss pa Kurte buoipui zing. Cha hi. Chasawng na, sawng ai sawng no na. Ni ngai. India ki company pia dingin disen na kong ngen cheu. Zane khiang a sa talo a ruol chu ma chang chu e. Ene boss pa. Comment. Ngaibana BTS. Kong ngen cheu inni. An ni a ṭha, a ṭha, nice. Ngaibana BTS pawl. Awle, kha chen kha video kong suklang thei chu nia. Lo like a, lo hung comment dingin kong fiel nghal cheu a nih.